Pini nang neli klemkle, te keklemji abang ave, keklemji abang ave. Kesangji apor ave, lidet rai koma ove. Pini nang neli klemkle, te keklemji abang ave, keklemji abang. Ni dulu tuh lagi. Pini Den Arong pen Chenglok Diphu ansi kapaleji pulo bonsitame non along Karbi Anglong along suluk kudak labangso atum along jutok ajoine. Eviction korok! Eviction korok! Eviction korok! PGR VGR mati eviction korok! Eviction korok! Eviction korok! PGR VGR mati eviction korok! Eviction korok! Eviction korok! No eviction, no rest! No rest, no rest! Angtan pen nangchongvir han plung noi! Plung noi, plung noi! Angtan pen nangchongvir han plung noi! Plung noi, plung noi! Angtan pen nangchongvir han plung noi! Plung noi, plung noi! Angtan pen nangchongvir han plung noi! Plung noi, plung noi! Angtan pen nangchongvir han plung pletik netum sangse! Netum sangse, netum sangse! Angtan pen nangchongvir han plung pletik netum sangse! Netum sangse, netum sangse! No eviction, no rest! No rest, no rest! Karbi akhei chingrum nang ma? Chingrum nang, chingrum nang. Karbi arat chingrum nang ma? Chingrum nang, chingrum nang. Ai hotur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Ai hotur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Jutang Langnong pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Jutang Langnong pavir nang ma? Jutang Langnong. Chari alo along kapanong, jongdak lo lake Karbi Anglong, longle phelang aphansi kapanong, angtan aso ave ladak jakong, kotsi pini lidung thurong, kotsi pini lisakor manrong, kotsi pini boleng oke kongong, bang nonang, chesong nang, chesong nang, kehai aphan. No eviction! No rest! No eviction! No rest! Bohiragotok bohiskar korok! Bohiskar korok, bohiskar korok! Bohiragotok bohiskar korok! Bohiskar korok, bohiskar korok! No eviction, no rest! No rest, no rest! Bohiragotor dadagiri no solibo! No solibo, no solibo! Bohiragotor dadagiri no solibo! No solibo, no solibo! Bohiragotor dadagiri no solibo! No solibo, no solibo! অবৈধ বেদখলকাৰীসকলক উচ্ছেদ কৰক! উচ্ছেদ কৰক, উচ্ছেদ কৰক! অবৈধ বেদখলকাৰীক উচ্ছেদ কৰক! উচ্ছেদ কৰক, উচ্ছেদ কৰক! PGR, VGR-ত বহি থকা অবৈধ বেদখলকাৰীক উচ্ছেদ কৰক! উচ্ছেদ কৰক, উচ্ছেদ কৰক! PGR, VGR along kedo aron repet kangni hup atum aphan arphlung oi! Arphlung oi, arphlung oi! PGR, VGR along kedo aron repet kangni hup atum aphan arphlung oi! Arphlung oi, arphlung oi! PGR, VGR along kedo atum aphan arphlung oi! Arphlung oi, arphlung oi! No eviction! No rest! No eviction! No rest! Karbi thurnon! Thurnon! Karbi thurnon! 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 English na pong bo? Kangne ke pavedet no dei. Ave, liden rai koma ove. Pini nang neli klemkle, keklemji abang ave, keklemji abang ave. Kesangji apor ave, liden rai koma ove. Pini nang neli klemkle, keklemji abang ave. Bohiragotor dadagiri no solibo! No solibo, no solibo! Bohiragotor দাদাগিৰি নচলিব। নচলিব, নচলিব। অবৈধ বেদখলকাৰীক উচ্ছেদ কৰক। উচ্ছেদ কৰক, উচ্ছেদ কৰক। অবৈধ বেদখলকাৰীক উচ্ছেদ কৰক। উচ্ছেদ কৰক, উচ্ছেদ কৰক। অবৈধ বেদখলকাৰীক উচ্ছেদ কৰক। উচ্ছেদ কৰক, উচ্ছেদ কৰক। Bangladeshi go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. No eviction, no rest. No rest, no rest. No eviction, no rest. No rest, no rest. No eviction, no rest. No rest, no rest. Khei kachesong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Longri cherai kom kachesong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Longri cherai kom kachesong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Khei kachesong pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. Khei kachesong pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. Khei apharman khei kachingrum ajakong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Khei keraikomji aphan khei kachingrum ajakong pathe nangma? Pathe nang, pathe nang. Khei kachingrum ajakong pathe nangma? Pathe nang, pathe nang. Angtan aso aphan Karbi Anglong pen arphlung phletik netum sangse. Netum sangse, netum sangse. Angtan aso aphan Karbi Anglong pen phlungdedetik netum sangse. Netum sangse, netum sangse. Angtan pen kevang aso atum aphan Karbi Anglong pen phlungdet matik netum sangse. Netum sangse, netum sangse. Karbi thurnang! Karbi thurnang! Karbi thurnang! Jer alongle eviction se, lasi labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopilo nanglitum KSYC asong hoi pen kipuji? Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum pinjak kachesong si pudaklo. La 10,000 a Bihari dong nangji ma 5,000 Karbi si nangji. Itum Karbi atum non arong arong atok ano lang pini ke Den Arong pen Diphu kedam ke just a part lake. Atok ano Karbi Anglong along kulong dang Karbi Anglong along adon adon abangphu bangphu aphansi netum labangso Karbi atum ke kevirlo pu laso meja campaign nami. Ningkan si susin tum ekeng pen dam jaj atok ano Karbi Anglong along puri jaji. Lasi tama si pudaklo team Karbi Anglong chari atum Tuliram Ronghang akehai atum. La 10,000 a Bihari dong nangji ma 5,000 Karbi sinai kangvai ning apor no. Lasi netum ke ahiring tangrakji ke non kachesongji kevangji lang ani. Lasi lahu laso along suluk sudak putame team Karbi Anglong sa dai jening. Lapen hamphang asong do-an kachingki kachingvai ahut, PGR VGR alongle ke eviction vekpo pu, KAAC CEM pen tangdak tangdet aphi, penang an Karbi atum ke aning arong pen, arong chipilo, aning arong chipilo setame nonpu ningkan isi pardes setame non an setame PGR VGR alongle eviction seder aputhak Karbi Anglong Autonomous Council aphan pilo. Lasi nelitum kipu ke Tuliram Ronghang ke chobai sarpo. Tuliram Ronghang ke chobai sarpo, Amarsing Tisso ta chobai sarpo, Team Karbi Anglong ta chobai sarpo. Man me dan de pune Karbi aphan halabangso aning karong amek kri bipola pabuna poke. Karbi hai-etlo eviction klemvekji pu kachesong hala sut aning arong set erse Karbi atum ason aning karong pipolo. Inut itum asong japo si chehok. Akehai Tuliram Ronghang lamchak kepi eviction klemvekpo pu lamchak nangchipi pini chunche pilo pune halaso netum aphan epharlo nangchojor atum mek kri kechepabu ning karong. Eviction klempo pu Karbi hai-etlo pu ning cheparong. Ta lake pini Karbi apharlo si kachojor. Lasi lasong hambang kachingvai ke alomso Karbi atum ke sok puna me ason pu Tuliram Ronghang kehai chini pame. Lasi non ko lamthu lamdok pen baipo. Lalo pune pangsamripo bo tomon si kangsam nang samrilo ke non. Pini bangkolo kachesong atum kedolang. Pini kachesong atum si kechokche si nangputhu. Kachesong atum si kaheno si nangputhu. Pini hala kachesong karjap ra pen la-an ani kachesong me thakthak lang thakthak asongja atum pini konatlo kedo ke. Khei apinpo khei kasongja atum pini khei karjap ereng ahu ke sopor pini konatlo kedo ke lake. Hajasemet pet ke just lake Team Karbi Anglong atum ke eviction keklem kelo lapen klem thekthelo pu ningje daklo. Klem thekthelo pusi ningje daklo. Lasi akehai Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong atum aphan ko akehai Tuliram Ronghang koso party alongsi kam keklem neli puam dei. Nelitum puam dei. Nelitum ke non alanglitum non 10,000 a Bihari aphan kaphere si pini eviction klem ahe kalang ri. Alang ke 10,000 a Bihari aphan si pakor teji pamu marji pusi matha. Ahem aripo komat lapu ne inut Bihari pusi chematha. Ta ilitum ke la 10,000 a Bihari si pathe bodi 4,00,000 a Karbi aphong kachingrumlo pulo tangte Tuliram Ronghang kengpak chibi thai reji. Hala abang chichinoi. Team Karbi Anglong atum 10,000 a ka Bihari ma kenangji mate 3,00,000 4,00,000 a Karbi ma kenangji. Karbi atomon jap. Karbi atomon jap nangpo. Lason a Karbi atomon jap nangji. Komane a Karbi areng sose ko. Komane a Karbi pimar ahan var pibe ko. Komane ketheng kechok avi bube ko. Karbi atum atomon lo ansi jap nang ba batai pharo batai suri chere nangkok. Team Karbi Anglong ta lam ningjeje aphrang batai suri matha nangkok, an itum ta chesong arjap nangkok ke lam. Song ke lake angdeng ke arong dopikji. Karbi atomon si jabi pulo ke lake Hemphu ave. edon inut ta Karbi si kethurji, komane ke kopi dong klem pone, kopi dong chisik pone, tame Karbi kethurlo pone lake chekhang un-e. Neli ta Hemphu kali, ahemphu kemala pulote, labangso alongle helo Karbi ahemphu lo. Labangso alongle phelanglo Karbi Hemphu lo, lasi Karbi kethur ke kachesong, tomon ke-er tong vang ne, tomon kacharting tong vang ne, hala ke apor si thanpo. Laso aphan abangke apor palele dari pas ke, chuningri atum, Team Karbi Anglong atum ta.